Saatnya Nyong dan Nona Manado, Tamang Bacerita, teman Pro 2. Yeay! Dari Jalan Radio nomor 1 Tikal RS Manado, selamat siang semua teman Pro 2. Iya, siang bae semua. Aduh, bening banget nih kita berdua, Lid. Iya. Makin hari makin glow. Glowing, shining, shimmering, splendid. Waduh, duh, duh, duh. Betul sekali. Sama dengan cuaca di siang hari ini. Menyala cuacaku. Menyala, abangku. Bahkan dari tadi pagi, Lid, kalau ndak salah, betul-betul semua titik yang ada di Sulawesi Utara tuh memang depe panas memang gagah sekali. Ayo, bersyukurlah torang boleh beraktivitas, kang. Betul, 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 betul. Sambil pasti siang hari ini baku dapa lagi deng torang dua. Nah. Di Nyong dan Nona Manado. Tamang Bacerita, teman Pro 2. Yang paling pasti, bagaimana kabar ngana, Lydia? Kalau kita siang hari ini bae, lia jo dang kita to pe model kayak memang ada semangat sekali ya. Betul. Memang lagi on top. Kalau kita so manganto. Iyo, kadang-kadang kan tu so batamang teman Pro 2 to dari tadi pagi. Nda, nda, baku sedu. Mar ini semangat, jadi semangat ulang. Iyo, jadi semangat ulang karena ada ngana di sini. Asik. Iya. Kita kan memang, tapi aura-aura ini aura-aura penyemangat. Aura jahat. Aura-aura penyemangat. Iya, jadi betul, betul, betul. Dari kejauhan 1 kilometer, tapi keciuman aura itu sudah sangat terlihat. Memang dapat aku ngana pe aura memang. Akui. Nda kan? Basapa-sapa dulu teman-teman Pro 2. Yes, betul sekali. Selamat siang for ngoni semua yang baru stay tune deng torang atau memang so dari tadi pagi, dari tadi subuh di, apa kote, spada, santai siang. Karena dari tadi kita so sounding pa semua teman Pro 2, jangan sampai lupa ini hari Senin. Iya, ada betul, betul. Segmen yang spesial sekali karena Ria deng Lydia batamang pa semua teman Pro 2 sampai jam 3 sore nanti di Nyong dan Nona Manado, Tamang Bacerita, teman Pro 2. For ngoni semua yang lagi beraktivitas, yang cuma di rumah, yang mungkin hari ini kurang sehat katu kang ya. Oh iya, betul, betul, betul. Kurang sehat kong dorang lebe pilih, aduh biar jo kita di rumah kumpul tenaga dulu karena besok banyak sekali tu kerja. Hari ini karena kerja banyak tugas. Tatunda. Iyo, tatunda. Jadi biar jo istirahat dulu. Betul, betul, betul. Atau mungkin ada beberapa teman Pro 2 yang sedang menikmati dorang pe hari libur, ya kan? Iyo, betul. Ada kan begitu toh yang off-off dang, maso sesuai depe yang kerjanya shift-shiftan mungkin relate juga. Jadi yang paling pasti tetap semangat aja kalau misalnya di jam segini ngoni kira-kira bingung mo ba apa, badengar jo. Bae. Badengar atau bauni pa torang di YouTube RRI Manado. Yang paling pasti selamat siang juga yang ada streaming pake aplikasi RRI Digital. Walaupun terpisah jarak dan juga ruang, tidak menutup kemungkinan kita juga tetap bisa disatukan lewat teknologi. Teknologi ya yang bisa ngoni gunakan. Karena banyak le kwa ya kalau torang siaran, banyak yang request-request lagu dari luar Manado. Betul. Kalau ngana yang paling jauh, yang ba-request paling jauh dari mana? Di mana? Aduh, Jawa ndak sih? Tu lalu. Jawa. Heeh, daerah Jawa. Kalau ngana mana? Kalau kita Jepang. Ada? Ada. Oh, memang pas ngana kong dia ba-request. Cuma kalau nggak salah waktu itu siaran malam karena torang pe zona waktu juga depe perbedaan kan. Betul, betul. Ya, cukup begitulah di mana ketika orang-orang yang ada di Manado harus istirahat, dorang justru kerja. Kerja. Karena perbedaan zona waktu. Jadi tetap semangat aja. Yang ada badengar dari mana aja, dari luar kota Manado, yang ada di beberapa kota yang ada di Indonesia atau bahkan di luar negeri juga. Selain Jepang juga soalnya ada yang pernah gabung kalau nggak salah dari Belanda lagi. Belanda kang. Oh iyo, banyak kok memang dari luar. Betul, betul. Bukan cuma dari luar Sulawesi, dari luar Indonesia le ja bergabung deng torang. Karena sekarang kan streaming, di mana aja, kapan aja ngoni boleh gabung. Yes, apalagi buat sebagian besar orang-orang Manado yang mungkin rindu kampung halaman, perantau-perantau. Betul, betul. Banyak loh torang pe anak-anak daerah yang kerja di luar. Betul, betul, betul. Bukan cuma luar kota, luar negeri le. Makanya kita sempat sounding pa ta pe tamang yang saat ini juga ada di luar. Di luar negeri, which is Jepang. Kita kasih tahu kalau misalnya sekarang ngoni boleh badengar juga di Pro 2, Pro 1, Pro 4 pakai aplikasi RRI Digital. Karena kalau misalnya sometimes dia suka mau dengar lagu-lagu Manado, toh, atau mungkin sekedar mau dengar-dengar informasi terupdate di kalangan anak muda yang ada di Manado. Betul. Tidak menutup kemungkinan ngoni juga tetap bisa mengikuti tren-tren masa kini dengan nda ketinggalan. Lewat torang pe siaran, kang. Yes, betul sekali. Karena torang sekali di udara, tetap di udara. Sekali merdeka, tetap merdeka. Oke, selain itu mo sapa-sapa katu ngoni yang siang hari ini memang lagi saki kapala skali, ada baurus to tugas, skripsi, tamang-tamang yang lagi kuliah, lagi batunggu jam pergantian dosen, yang bilang so kamari, mar belum datang-datang, kong depe mahasiswa so manganto. Aduh, cuma kita pernah, bagaimana ya? Pusing sekali deng jadwal kuliah, apalagi waktu semester pertama. Ah, itu kan memang baru-baru masuk, kang, baru menyesuaikan. Betul, ngana boleh bayangkan di mana itu hari apa, kita so lupa itu hari apa, yang pasti hari antara Senin sampai Jumat. Hari itu depe mata kuliah ada dua. Iya. Mata kuliah pertama jam berapa? Jam 7.45. Jam 7 pagi, 45. 7 pagi. Oke, let's say jam 8. Oke, taruhlah jam 8, ha. MK kedua jam berapa? Jam 4 sore. Coba hitung berapa jam itu ngoni mo pi mana? Aduh. Iya sih, di saat itu, begitu. Di saat itu torang semua, untunglah overthinking, nyanda overthinking sandiri. Overthinking deng tamang-tamang. Kong waktu itu masih semester-semester awal, masih mo cari tamang-tamang untuk mo baku-baku bawa akang. Baku-baku bawa akang. Cari yang kayaknya boleh jadi ta pe circle ini no, sama dang. Cuma di sisi itu justru kita yang mungkin pada saat itu bawa budget pas-pasan, mo batunggu dari jam 10 mata kuliah pertama kelar sampai jam 4 sore, itu boleh mo ta, lumayan, kan? Boleh mo ta bauni bioskop, Betul. Makang sampe ampa kali, Iyo. Nongkrong dulu, ngopi. Ngopi boleh berapa kali tambah, berapa gelas, kang. Aduh, aduh, aduh. Mar karena memang budget pas-pasan. Aduh. Aduh, memang pada saat itu jadi salah satu hal yang untungnya cuma sekitar beberapa bulan. Cuma di semester itu, semester 1 atau semester 2, Awal-awal, sekitaran begitu, sekitaran begitu. Karena biasanya begitu le, dulu le torang waktu kita zaman-zaman dulu kuliah pagi. Biasa juga tuh dulu. Kuliah pagi dang ya, nanti sambung lagi depe sore. Iyo, kong di situ bukan soal depe mata kuliah yang bikin saki kapala. Oke. Tuh di jam mo mengisi kekosongan itu tuh bikin saki kapala. Ini karena torang yang belum ada ya, bukan nda ada, belum ada teman yang ngekos atau mungkin ada tempat atau torang belum baku kenal sekali lagi. Belum baku kenal sekali. Boleh mo stay akang dang supaya setidaknya ini doi jajan boleh mo takurang. Eh, jangan takurang. Iya, betul. Aduh, memang ribet sekali pada masa-masa itu. Jadi tetap semangat aja kalau misalnya di jam 2 ini, ngoni justru batunggu dosen yang mo maso nanti jam 4. Iyo, jadi sabar-sabar ya. Iya, apalagi kalau memang ngoni pe dompet lagi sesuai dengan tanggal, iya toh. Betul. Hah? Memang lagi menipis sekali ya. Betul. Jadi memang agak bingung mo batunggu mungkin di lobi kampus, ka kita sono, kang. Cuma justru waktu kita kuliah di ta pe kampus, pada saat itu ada depe tampa for mahasiswa nongkrong-nongkrong di area kampus, ada taman toh bagitu. Cuma sekarang kan so nyanda ada. Taman. Kita tahu sekarang so jadi apa itu taman. Iyo. Mungkin so jadi tampa nongkrong lagi no. So nyanda no kita ada So berapa tahun lalu kwa, kang? Betul. Iya, biasanya sih begitu. Infrastruktur itu dorang bangun terus. Iya, betul sekali. Ada perkembangan terus dang. Mar bersyukurlah ngoni di pergantian jam begini kong memang lagi on fire sekali tu dompet, iya toh? Agak berbeda ya. Depe agak ada kesenjangan di situ ya, guys ya. Ada kesenjangan di sini, kesenjangan sosial. Aduh, aduh, aduh. So itu le. Jadi tren di media ini sosial koneksi lagi. Terputus. Koneksi wifi terputus. Ini so kesenjangan sosial. Ini gangguan bukan pada layar handphone Anda ya. Cuma kayaknya nda ada pengaruh di streaming. Betul, jadi tetap aman aja. Yang paling pasti sekali lagi torang berdua mo kasih semangat for ngoni samua nih, teman Pro 2. Kalau misalnya biasa ngoni request lagu di Indonesia Hit List. Di jam 2 kan, sampai jam 3. Betul. Sekarang torang hari Senin dan Kamis, betul, betul, betul. Hari Senin dan Kamis ngoni istirahat dulu lah request ya. Torang lebih baik gabung di sini. Seru-seruan deng Arya deng Lydia dulu. Betul, gabung deng torang dua di sini. Sambil sadia jo tu kopi, iyo to, handphone untuk ngoni siap bergabung di sini, baik lewat line WA atau komen-komen di YouTube kan ya. Komen-komen di YouTube juga boleh sekali, karena napa torang pe monitor so siap lagi, torang mo baca ngoni pe komen-komen lah di situ. Statement, argumen apapun itu sesuai dengan torang dua pe topik di saat ini. Iya. Nah. Eh, tuh, tadi torang sempat bilang tuh kesenjangan, kang. Beda. Mar memang lagi viral sekali kok soal itu. Viral sekali di media sosial. Versi anak-anak Anak muda. Jaksel, Iya, anak-anak betul, betul. Indonesia secara keseluruhan, dan versi orang-orang Manado le so ada. Betul, so ada. Kong memang katu ya, relate memang lucu. Lucu, So, karena lucu, depe lucu, relate lucu. itu jadi lucu. Betul, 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 betul. Karena mungkin ini juga terjadi di torang pe lingkungan, atau bahkan torang sendiri gitu merasakan. Lydia so tatawa. Kita, karena kita tadi sempat baca-baca. Memang kebetulan kita baca-baca tuh pas bacerita. Kong pas torang ta bacerita ini le tadi soal kuliah. Oke. Kita rasa memang relate sekali no itu. Mar katu kalau torang tanggapi dang soal itu dengan, apa ya, baku-baku sedu jo, kayaknya nda ada pihak yang mau tersinggung juga, Nda ada yang mau tersinggung. Karena sebenarnya dari point of view-nya netizen-netizen di TikTok ini justru jadi salah satu hal yang bikin dorang having fun. Iyo. Boleh mau ikut itu tren. Malahan dorang baku tindis nih, Li, deh. Istilahnya dorang baku tindis sapa pe kesenjangan sosial lebe senjang. Iya, untuk lucu-lucuan dorang baku tindis sapa lebe susah dari Sapa yang lebe susah dang istilahnya. Tapi teman Pro 2 begitulah, kang. Kalau sesuatu hal, sebenarnya kalau mau bilang kan kesenjangan sosial itu sensitif, kang. Betul. Karena kan perbedaan toh begitu dang. Orang apalagi, ada antara ada deng nyanda. Betul, apalagi ini salah satu isu masyarakat yang mungkin masih jadi salah satu masalah terbesar di Indonesia khususnya. Nah, itu, kesenjangan sosial. Anyway, ngana SMA jurusan? Kita IPA, IPS. Oh, IPS. Oh, sama torang. Jadi belajar sosiologi, torang tahu ini kesenjangan sosial. Iya, makanya kita bilang tadi sebenarnya yang sensitif juga, kang. Mar karena anak muda sekarang mungkin so lebih apa, kang? Membuka pikiran dang. Betul, lebih open minded. Open minded lagi. Makanya katu, dorang so nyanda terlalu tersinggung soal hal itu, tapi kayak malahan bikin lucu-lucu saja. Karena pada dasarnya kan torang tinggal di Indonesia. Basically torang punya perbedaan yang banyak sekali. Iyo, dan torang sadar juga dengan perbedaan itu, kang, ya. Justru perbedaan itu yang bikin torang jadi boleh saling melengkapi, saling tolong-menolong dan lain sebagainya. Betul. Keren, keren. Karena budaya toleransi di Indonesia juga jempol. Jago, jago. Luar biasa lah ya. Sama yang pokoknya di TikTok lucu-lucu, lucu semua sekali, di TikTok, serius. Di TikTok, di Twitter, Instagram juga kalau Instagram le, kang. Ada Instagram. Jadi soal kesenjangan sosial itu sih. Deng kalau ngoni mau gabung le untuk kasih yang lucu-lucu boleh di sini. Boleh, boleh, boleh. Di 0897249977 atau boleh gabung lewat Instagram, DM di @pro2manado, 2 pakai angka. Dengan di comment section di live YouTube official RRI Manado. Ngoni boleh kasih tahu atau mungkin ngoni ada cerita tentang kesenjangan sosial yang ngoni rasakan. Iya. Karena basically kalau torang lihat dari tren-tren netizen di TikTok, kalau nggak salah pada dasarnya gebetan cewek ke cowok atau mungkin cewek ke cowok yang perbedaannya cukup jomplang. Iya. Contohnya satu, satu, satu. Aduh, aku tatawa duluan. Apa? Eh, ngana pe baju so jatung. Iya. Bukang baju. Oh, bukang baju itu. Lap-lap kaki. Lap-lap kaki. Ada. Cuma itu, relate kan tuh ya. Kalau kita juga ada di rumah baju yang apa istilahnya so nda pake, kan? Kita bikin lap-lap kaki. Oh iya. Kalau kita honestly ada sih, cuma kayak beberapa waktu yang lalu, so lama juga sih. Cuma itu pun bukan kita pe keinginan. Memang kalau nggak salah pada saat itu ta pe baju sih. Cuma bukan kita, cuma bukan kita. Kalau nggak salah ta pe mama sto. Apalagi kalau misalnya sadiki, torang kan begitu toh, biasanya kalau ada barang sadiki tarobe atau apa, aduh sudah jo mo pake, kasih jadi jo lap-lap kaki. Nah, karena kalau menurut kita lebih cocok, alangkah baiknya torang kasih pa sudara-sudara yang masih boleh mo pake, karena kalau nggak salah itu le kwa baju yang da beli beberapa tahun yang lalu, which is so agak kurang muat dang. Cuma biasanya torang kwa jaga kase-kase baju di kampung, dia kirim di kampung dang, supaya boleh sudara-sudara pake. Dorang mo pigi kobong ka atau bagaimana ka. Karena sejujurnya, kalaupun menurut Feng Shui sendiri, sebenarnya itu ndak bisa sih. Iyo, jujur. Ndak bisa. Karena? Katanya menghalangi rezeki. Oh, iya. Kalau ada satu barang, satu benda yang tidak dipergunakan sesuai dengan depe fungsi. Fungsi, yo, biasanya begitu. Sebenarnya kan baju untuk dipake. Iya, betul, betul. Bukan untuk mo lap-lap kaki akang. Kan ada keset toh. Iya, mar begitulah, kang. Mar hal itu yang beking tuh soal kesenjangan sosial itu jadi lucu ya. Jadi lucu, jadi karena memang, aduh, serius relate dengan kehidupan sehari-hari. Betul, betul. Karena justru kalau menurut kita baju-baju pun yang so ndak layak pake dalam istilah robek-robek, justru itu lebih nyaman mo pake tidor. Iya sih. Iya sih. Karena bayangin, apalagi ditemani sama kipas yang seperti hujan. Kesenjangan sosial, kesenjangan sosial. Eh, itu suara apa? Di tempat kamu hujan? Bukan, suara kipas angin. Itu lucu sekali, teman Pro 2. Dan kayaknya menghibur juga pa torang. Walaupun di luar sana banyak sekali isu-isu, entah soal politik lah, apalah. Torang nggak usah lah terlalu ikut campur, kan. Mendingan torang lucu-lucuan deh. Torang bawa hidup ini santai. Enjoy jo. Enjoy every moment that you live in. Karena sebenarnya orang-orang Indonesia lebih membutuhkan komedi kayaknya di akhir-akhir ini. Iya, betul. Karena itu salah satu juga yang bikin torang pe pikiran yang mungkin terlalu banyak bapikir, betul, betul, betul. Lebih refresh lagi. Refresh lagi. So itu selalu kita bilang, ternyata healing dengan berbagai cara boleh. Boleh. Cuma membuka TikTok. Iyo, betul. Mo balia tu yang lucu-lucu sama deng tong dua, atau ngana tadi so manganto, kong ngana bauni itu jadi refresh lagi tuh. Refresh, refresh. Semangat ulang for teman Pro 2. Jadi semangat ulang for semua teman Pro 2. Jadi kira-kira kalau menurut ngoni, kesenjangan sosial versi ngoni yang bagaimana nih? Tapi nggak usah yang mo bilang mo bahas perekonomian yang ada di Sulawesi. Iyo, nggak usah, nggak usah lebih ke dalam. Memang sih itu kesenjangan sosial. Cuma torang bahas yang versi netizen TikTok, anak-anak yang viral di kalangan anak muda juga. Betul, karena ada juga pepatah yang bilang, torang pikir jo masalah atau perkara-perkara yang bisa torang jangkau. Nah. Untuk yang tidak bisa torang jangkau, tolong lupakan. Itu ada depe orang yang bisa untuk Kalau perekonomian di Sulawesi Utara nanti Pak Gubernur tahu. Iya, betul. Para ahli-ahli dan lain-lain sebagainya. Torang depe yang enjoy dan happy aja. Yes, betul. Iya, karena mumpung juga torang buka media sosial, di mana-mana ada ini tren kesenjangan sosial. Di Twitter ada, di Facebook ada, di Instagram ada, TikTok apalagi. Aduh, yang jadi depe pusat perhatian, orang bilang. Iyo, jadi itu TikTok itu ngoni gunakan juga untuk sekedar refresh ngoni pe otak. Betul. Dengan hal-hal yang seperti itulah torang gunakan TikTok, teman Pro 2, toh. Yes. Apalagi untuk ngoni semua, gunakan juga ngoni pe handphone untuk gabung di sini. Siapa tahu ada cerita-cerita yang lucu soal kesenjangan sosial, dalam tanda kutip yang lucu. Boleh nanti gabung deng torang di sini di 0897249977 atau lewat Instagram. Di @pro2manado, duanya pakai angka, sama di bawah sini. Di YouTube. Nanti torang baca-baca. Betul. Dan yang paling pasti, torang pe garis merah dari percakapan kesenjangan sosial ini juga mungkin relate for semua teman Pro 2. Iya, betul. Karena pada dasarnya, torang dua akan membahas kesenjangan sosial yang paling senjang. Kira-kira di antara ngoni semua, ngoni tim yang mana nih, teman Pro 2? Iya, betul, betul, betul. Apakah ngoni tim yang pake barang yang so Iya, mungkin barang lama. Bertahun-tahun, tapi masih sesuai dengan fungsinya, walaupun ya kualitas tidak sebagus baru gitu ya, tidak sebagus bukados dorang bilang. Betul. Atau mungkin kalau ada budget lebih, langsung ganti baru, langsung ganti baru, begitu terus depe siklus. Boleh kasih tahu di line WhatsApp, line Instagram, deng di YouTube di comment section. Betul, ya. Oke, nanti torang bahas ulang sambil menunggu juga ngoni yang mo gabung-gabung, teman Pro 2 nih, torang mo iklan dulu. Sadiki kase waktu torang mo ngopi. Ya, yang monitor iklan ini mana ini? Ah, mana ini? Operator. Kamu bilang apa ini? Operator atau apa ini? Oke, ada. Oke. Jangan ke mana-mana, tetap di Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Hit music station, Pro 2. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô ? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Tek kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jang ca main TikTok tarui. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapa info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elok-elok Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja to. Tapikir koe anugerah terindah, nyatane koe mong tapi. Paten kali lagu campur sari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. Oke, teman Pro 2, bale lagi deng torang dua. Pastinya masih di program kesayangan ngoni samua di Nyong dan Nona Manado, Tamang Bacarita, teman Pro 2. Pokoknya torang mau bacarita terus sampe jam 3 nanti. Sampe bagabu. Nyanda, eh, nyanda, nyanda. Sampe menuju jam 3 sore waktu Indonesia bagian tengah. Apa ini? Koneksi lambat. Aduh, kesenjangan sosial lagi. Kesenjangan sosial lagi. Ini pakai wifi atau pakai data seluler sih sebenarnya? Oh, so wifi. Aduh. Oke, untuk ngoni yang baru bergabung deng torang, teman Pro 2, tadi torang so bahas-bahas yang bekeng anak muda nda terlalu serius menghadapi hidup. Betul. Dengan itu yang lagi viral, kesenjangan sosial. Nah. Walaupun isu-isu yang sensitif, tapi torang boleh, apa ya, bekeng itu jadi humor dan Betul, jadi bawa fun aja gitu. Nda usah terlalu berat-berat. Karena sebenarnya ini kalau nda salah, kesenjangan sosial ini terakhir kita dengar depe istilah waktu SMA. Iyo, karena justru itu yang dapat dengar sekali. Iya. Di kuliah pun kalau nda salah mata kuliah sosiologi cuma di semester awal, kong nda sampe singgung secara detail dengan ini kesenjangan sosial. Sosiologi cuma kayak perkenalan saja. Karena for torang yang justru jurusan IPS di SMA, ini jadi salah satu hal yang berulang kali terus-menerus torang dengar, torang pelajari dan lain sebagainya lah. Iyo, karena memang torang di bagian itu kan bersosialisasi. Betul, dan di April 2025, media sosial dikagetkan. Itu sama dengan breaking news. Dengan tren yang viral. Betul, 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 betul. Yang bekeng-bekeng soal kesenjangan sosial. Sama dengan tadi, ngana bahas soal baju, toh. Ngana bilang, kalau kita dulu ta pe baju yang ta so nda pake kan kita iko se jadi keset kaki dang, kalau kita. Atau nda, biasanya kita langsung buang jo no, karena so nda pake dang. Oh, sip, sip, sip. Jadi kita pe, bisa dibilang kita pe orang mungkin bagitu, kalau barang yang kita so nda pake, biasanya kita iko buang deh kayaknya. Sandiri-sandiri dang. Ah, se sandiri-sandiri kong. Masa langsung buang li dia? Maksudnya dang mo kase pa sapa juga kan, kecuali ada yang minta. Kan ada anak-anak muda sekarang yang ba-preloved juga, dorang pe, Iya, ada yang dijual. Baju-baju pribadi. Iya, ada juga yang lebih baik dijual, kang. Karena sebenarnya kalaupun nda bisa torang mo pake ulang, ya setidaknya jadi doi dang for torang. Iyo, menurut dorang. Ya, itu pola pikir anak-anak bisnis sekali. Iya. Maaf, maaf dang, businessman di sebelah nda enak lah. Kalau Lydia kok sudah jo depe apa, so tinggi sekali sudah. Apa? Kita pe apa? Iyo. Kesenjangan lagi. Nah, ini masalahnya teman Pro 2, kalau ngoni dang, bagaimana? Biasanya barang yang misalnya ngoni, menurut ngoni so nda pas toh, atau so nda suka, biasanya ngoni langsung buang atau singkirkan, atau mungkin ngoni lebih bae simpang kong kase pa orang laeng barang yang so nda pake. Karena justru jujur, kita ada tamang yang memang dia suka koleksi barang-barang yang jadul. Jadul. Ya, nda jadul-jadul juga sih. Memang vintage dang istilahnya. Masih lama, cuma depe kualitas so nda sebagus brand new in box. Cuma kayak masih tetap layak pakai dang istilahnya. Ah, gitu. Layak pakai, masih berfungsi dengan baik. Walaupun ya, kalaupun ada doi lebe, mungkin dia lebih memilih untuk simpang itu doi daripada mau beli baru dang. Itu barang yang Jadi dia bisa dibilang dia kayak kolektor barang bekas nda? Kan kalau kolektor cuma sekedar koleksi. Kalau dia kata memang pakai sesuai dengan depe fungsi. Oke, jadi itu memang orang-orang yang punya mindset investasi jangka panjang. Investasi jangka panjang mungkin, kang, deng barang-barang yang so lumayan, bisa dibilang so lumayan lama le, kang. Karena sebenarnya kan kalau sesuatu rusak, pakai prinsip perbaiki. Bukan ganti baru. Sama deng hubungan. Iya, aduh, berat nih. Sama deng hubungan. Menyala hubunganku. Kalau kata suatu hubungan itu rusak, ada yang harus diperbaiki. Komunikasikan semua. Jangan langsung ganti baru. Toh? Betul. Nah. Kalau soal hubungan kita setuju. Oke. Gitu. Kalau mungkin ada sesuatu hal yang terjadi, jangan langsung digantilah depe orang, toh. Yes, betul. Lewati badainya. Lewati badainya, ya. Ini dapa cerita dong sudah pengalaman berumah tangga di puluh-puluh tahun ini. Nah, kalau mau bilang pengalaman berumah tangga kan juga ndak semua tuh ada pengalaman rumah tangga dulu kan. Betul, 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 betul sih. Selama Tapi kalau pengalaman berhubungan dengan orang lawan jenis kan pasti semua juga punya, toh. Betul. Selama katu itu merugikan orang lain, selama itu masih sesuai dengan norma-norma dan nilai-nilai hukum. Siap. Why not? Iya, betul. Nah, nah, mar serius ya toh. Torang ndak perlu mau jadi bijak dalam hal apapun untuk kase nasihat dang pa orang lain. Betul. Karena kadang peristiwa yang baru ngana terjadi pa ngana, mungkin so terjadi pa kita berapa tahun lalu. Jadi kita boleh kasih lewat ta pe pengalaman, toh. Betul, betul. Ndak perlu jadi, ndak perlu torang mo saingi Bapak Mario Teguh dan Ada kayak ini so deep talk begini dang. Maksudnya dang. Toh? Yes, yes, yes. Oke, Tapi betul yang ngana bilang tadi, Lydia. Torang se dampak yang baik for torang pe lingkungan sekitar. Betul. Cuma menurut kita juga kalau bicara soal lingkungan sekitar deng soal barang-barang yang ndak dipake, ngapain torang mo apa, simpang-simpang, bikin rusak juga sampe isi rumah kan kalau mo simpang-simpang. Karena kalau nggak salah kita le sempat lewat di TikTok beberapa hari yang lalu, iyo, masih belum lama-lama sekali di TikTok sempat bilang kalau ternyata kata budaya menumpuk barang-barang bekas di dalam rumah ini bisa mengumpulkan juga energi-energi negatif yang ada di sekitar. Iya, sama dengan bilang, begitu. Apa ya? Apalagi kalau misalnya tu barang itu torang so pake di bukan depe fungsi. Tuh sama dengan feng shui tadi. Rupa kaos yang dijadikan keset kaki. Iya, betul. Contoh, oke. Toh, karena kalau kita sih, kalau kita dang teman Pro 2 nih, kalau kita dang ya. Gimana, gimana? Kita begitu, kalau misalnya ta so ndak pake dang, aduh, lebih baik kita ungsikan. Entahlah itu kita musti se kaluar dari rumah, atau mungkin ada isi deng sampah satu kali. Aduh, aduh, ngomong-ngomong nih, ngomong-ngomong di sini panas sekali, teman Pro 2, kang. Atau cuma kita? Semangat, Lydia. Kita itu masih dapat AC ini sih. Ya, ndak dapat AC, inilah. Inilah kesenjangan sosial yang kita berdua rasakan. Nanti torang mau minta tolong, torang pe kordi. Torang lia, kang. Gitu, jadi kalau kita ya, lebih baik kita kase kaluar. Di luar dari kalau misalnya ada orang yang basuara pa kita, "Lid, minta kong ngana pe baju-baju kecil, toh sekarang ngana so besar." Bukan begitu sih depe konsep. Nah, maksudnya dang, minta kong ngana pe baju-baju kecil dang, kan sekarang ngana so besar tuh. Iya sih, kita rasa kalau ada orang yang basuara kita kase, mar kalau nyanda dah ngapain juga di rumah dang. Justru kita juga so menyisihkan kita pe beberapa baju-baju yang so ndak dipake, kita so ndak pake, yang memang so ndak muat pa kita, karena better kita kase pa orang-orang tempat ta pe sudara-sudara yang mungkin lebih masih muat dang, apalagi kalau misalnya itu depe kualitas masih boleh mo bilang bagus dang, masih layak pakai, masih layak pakai untuk sesuai depe fungsi. Kalau misalnya baju masuk ibadah, pakai untuk pergi beribadah atau mungkin lain sebagainya, atau bahkan kita pe seragam-seragam sekolah pun kita teruskan pa kita pe ade-ade yang ada di kampung. Oh, jadi begitu. Penumpukan itu sebisa mungkin hindari dang. Iyo sih. Mar kita katu sempat, apa ya, pernah ada barang yang kita so ndak pake, serius kita isi di tampa sampah, terus so tabuang no. Apa itu? Barang, baju sto kalau ndak salah no. Serius? Iyo, so sangking kita, maksudnya kita kwa pe orang pasti mo tumpuk-tumpuk barang ya, begitu. Mungkin katu beda deng ngana no. Kalau kita, kita se sandiri dulu, karena ada kalanya kita mau pikir dua kali dang. Buang dah, masih oke nih. Siapa tahu kita masih boleh pake. Baju branded nih. Bukan masalah ukurannya ya. Bukan masalah ukurannya. Mereknya. Karena justru kalaupun mau jual-jual preloved begitu, menurut kita memang ada untung sih. Cuma menurut kita betul, betul. Ribet. Iyo, kalau ngana ya. Menurut kita ribet karena torang katu mesti mo kase pelayanan yang bagus, mesti mo kase, mesti mo foto dari segala macam angle, mesti ambe begini, mungkin dang ada yang berpikir begitu ya. Pengiriman pun. Betul, kong torang misalnya lagi kerja le dang. Betul, betul. Kong misalnya dia cuma PHP. Nah, Oh, ada lewat begitu. Aduh, siang. Pokoknya tu PHP itu bukan cuma di barang, pesanan barang, bukan cuma di hubungan. Sampe mau bapesan barang banyak yang PHP. Banyak PHP. Iya, iya, betul, betul, betul. No cancel, no PHP. Nah, itu no, mar tetap ada jo tu cancel, ada jo tu PHP. Ada, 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 ada. Itu yang bikin kita malas ya. Sosial. So, itu kata orang, jangan lapar mata. Ah, karena iyo, orang-orang yang jaga, seller-seller kalau jaga bakau-kau, dorang bilang kata, "Kalo nyanda doi, nya usah ba check out." Itu no, mo dapa lia skali tu kesenjangan. Makanya kata kalau memang torang so siapkan budget seberapa, ya terserah ngana mo check out. Karena masing-masing penjual, torang masing-masing orang punya prinsip berbeda. Begitu juga torang bajual, teman Pro 2, maksudnya bajual barang dang. Dorang punya rules-nya masing-masing. Kalau menurut dorang, ngana cancel, ngana ini, biasa kan viral tuh, sama yang disuruh viral gitu dang. Sejauh ini sih viral terus. Begitu ya, so begitu depe cara main. Beda dengan kata owner yang lain yang jual, yang menurut dorang, oh, kalau cancel ya sudah, ndak usah jual lagi. Beda-beda. Makanya sesuai dengan kebutuhan jo. Kalau karena butuh-butuh sekali, ndak usah. Makanya kita bilang, kalau kita juga, kalau kita ya, barang yang kita so ndak butuh, sudah jo, kita lebih baik kalau ada orang minta, kita kasih, mar kalau lebih baik, ya kita so ungsikan lah dari daerah yang bisa kita jangkau. Betul, betul. Pokoknya sudah ada sih ya di dekat-dekat pa kita, karena kita malas ja batumpuk barang. Oke, karena sejujurnya torang pe topik pun bacerita soal barang baru atau barang lama. Sejujurnya kita pun kalau mo babeli sesuatu, oke, let's say, celana yang proper for naik gunung. Ada kalanya kita baku-baku pangge deng teman-teman mo naik gunung. Nah, karena nyanda celana gunung, ya mau tidak mau musti, karena di alam itu torang musti ada sesuatu atau mungkin barang-barang yang torang bawa musti proper dengan depe situasi, celana gunung. Dan pastinya juga ini masih torang mo tapake terus menerus dan sesuai dengan torang pe kenyamanan jo no, depe barang. Betul, betul. Nggak usah mo prioritaskan depe brand ini, depe bagini-bagini, oh, depe rumbai-rumbai, kok depe celana ada depe rante-rante. Betul. Mo naik gunung sesuai dengan rante-rante. Kadang begitu ya. Begitu juga dalam hubungan, kalau torang so rasa nyaman, Aduh. Biar ngana mo se kenal le dengan sekelas oppa Lee Min Ho lewat. Betul ndak? Betul, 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 betul. Itu antara nyaman. Antara nyaman deng cinta. Lama-lama torang dua ini so mo biking lomba karaoke. Eh, jangan, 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 jangan. Sadiki kurang mo manyanyi. Mar begitu no, teman Pro 2. Dan kalau menurut kita, kalau bisa ada barang atau seseorang yang so nda torang Nyanda, baku sedu. Baku sedu. Ini barang ne, bicara soal Ngomong-ngomong, ini torang PHP Pro 2 mana, kang? Oh, iyo. Ini kage so ada teman Pro 2 yang kasih tahu. Yang gabung sto katu, mar torang belum tahu, nanti torang ambe kang aya ya. Nanti mo pi ambe. Nanti torang mo ambe, tunggu, torang mo pi ambe jo dulu, torang mo iklan dulu jo sambil mo menunggu yang mo gabung atau bagaimana? Yes, boleh, boleh, boleh. Kasih tahu ngoni pe cerita tentang kesenjangan sosial yang ngoni alami. Deng, kalau menurut ngoni barang yang memang misalnya ngoni so nda pake dang, kira-kira kalau ngoni lebih baik buang atau mungkin simpang untuk orang lain, mo preloved ka, mo apa, pokoknya depe inti ngoni buang atau lebih baik ngoni simpang dulu. Begitu juga deng ngoni pe hubungan, eh. Dibuang saja atau lebih baik perbaiki. Cih. Aduh, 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 sebelum ta terus, jangan ke mana-mana, tetap di Pro 2 FM. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. 97,7 Pro 2 FM Manado, teman terbaik kamu, masih di Nyong dan Nona Manado, tamang bercerita, teman Pro 2. Pasti masih deng torang dua siang ini. Deng langsung jo for ngoni yang mo gabung, langsung gabung pa torang pe line WA ne, 0897249997, kase tau, apa ya, cerita-cerita yang lucu soal kesenjangan sosial kan ya. Yes. Atau mo kase tanggapan le, kira-kira barang yang misalnya ngoni so nda pake, kalau ngoni pribadi langsung buang atau lebe bae simpang dulu kan ya. Betul. Singkatnya, barang baru atau barang lama nih, teman Pro 2. Betul. Orang baru atau orang lama? Eh, barang. Boleh langsung kasih tahu karena di sini ada beberapa teman Pro 2 yang so gabung dari WhatsApp, ada yang gabung dari Instagram, dengan dari Iya, kayaknya YouTube. YouTube jo dulu baca-baca. YouTube jo dulu baca, tolong baca dulu. Halo Nyong, Nona Manado. Halo. Halo. Ada penikmat seni. Wih, gokil nih, penikmat seni. Ada Greta Jacob. Halo Ibu Greta. Nyong, Nona Manado, mari tong bacerita. Keren. Serius sih ini, siang hari ini panas, sepertinya es cendol dawet enak nih ditemanin sama acara Nyong dan Nona Manado. Ini pasti abang nih. Pasti abang. Kita tinggal menunggu barangnya udah ada apa belum nih. Ayo, aduh. Betul, betul, betul. Apa, cendol, es cendol atau dawet? Es cendol, es cendol dawet. Oh, es cendol. Es cendol dawet. Oh, kalau boleh deh satu. Mau COD atau? Es cendol dawet. Ih, tapi kayaknya fresh banget sih di cuaca yang panasnya. Minta tolong kayak gini. Iyo sih. Memang serius. Makanya kalau cuaca so bagini, tolong ini jangan beking tu situasi jadi serius sekali. Betul. Lama-lama pecah. Itu tuh ya, maksudnya emosi dang. Betul, betul, betul. Santai jo, santai jo. Santai jo. Menghadapi cuaca yang panas sekali sama yang di siang hari ini. Sama dengan Abang le ada lanjut ini. Sesuai dengan tema kesenjangan sosial, mari bergaya hidup sederhana. Betul sekali. Apa sih itu flexing, ya kan? Ya, ini jadi salah satu hal yang cukup dilakukan banyak anak muda dan nggak menutup kemungkinan juga anak-anak muda yang ada di kota Manado juga saling baku flexing di Instagram apalagi. Betul. Itulah media sosial so banyak, banyak hal yang bisa torang beking dengan media sosial. Kayak Tapi justru jujur ya, kalau menurut kita flexing-flexing yang kita lihat di media sosial justru jadi trigger for kita supaya Iya sih, betul. lebih melakukan sesuatu yang lebih lagi, lebih lagi untuk improve kita pe diri. Iyo, kalau itu jadi ngana pe trigger boleh. Karena supaya kita juga ada sesuatu yang boleh mo flexing. Iya. Mana apa sih kalau memang itu, kalau memang itu ngana punya, why not? Why not? Ya, dari hasil usahamu sendiri ya, Nak. Rar. Semangat, Nak. Aduh. Mar jang sampe mungkin orang punya, tapi ngoni cuma se tunjung, se tunjung, iyo toh. Ada so gitu. Cuma kalau menurut ngana ngelihat flexing-flexing di media sosial bagaimana itu, Lydia? Kalau kita sih rasa sebenarnya ndak terlalu perlu sih tu begitu. Ya nikmati jo no apa yang so ngana punya. Kalau kita ya, karena mungkin kita menjurus karena udah menikah dan merasakan pahit manisnya. Skedu. Ya, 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 ya. Aku paham, paham, paham. Cuma kita paham ngana pe arah mau ke mana. Kayak nggak usah curhat colongan. Nggak usah flexing-flexing yang berlebihan. Iyo, betul. Kalau memang ada ya silakan. Karena sebenarnya orang-orang pun, publik pun mau menilai ngoni pe Insta story, ngoni pe kehidupan di media sosial mungkin beda-beda. Iyo. Dan ada kalanya juga orang-orang mispersepsi cara dorang melihat ngoni pe flexing dang di media sosial. Karena mungkin kalau dorang mau bilang ada yang iri hati lah, ada yang, kiapa ngoni mo sirik-sirik so. Iyo, betul. Kiapa ngoni mo sirik, sekali ya. Cuma itu kenyataan yang terjadi kan. Suka-suka, suka-suka Steve lah. Eh, salah. Suka-suka aku lah. Deng, ya, kalau menurut kita dang, sekali-sekali juga tu flexing itu boleh torang pake untuk hal yang positif-positif rupa itu no. Akhirnya kan tu dari katu tamang-tamang flexing mungkin ngana jadi trigger pa ngana to untuk lebih berusaha lagi. Kenapa mereka boleh dan aku tidak gitu ya. Kalau kita pe flexing ya, kita my biggest flex is jadi penyiar radio bisa ketemu sama orang-orang penting. Tahun kemarin kita ketemu Nadine Amizah. Ah, betul. That was my biggest flex. Ketika orang-orang berbondong-bondong untuk baku-baku iko, antri dang. Antri, so ba antri pun bisa saja ndak kedapatan. Ada yang ketemu, ada yang nyanda. Ada yang orang, hai, para rakyat jelata. Nda, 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 baku sedu. Nda apa-apa, nda masalah. Biggest flex. Iyo, semoga kan di tahun 2025 kira-kira bakalan ketemu bintang siapa. Nah, iya, nanti ditunggu ya. Jadi penyiar radio. Betul, betul, betul. Nah, ini ada komen-komen dulu sambil torang masih mo bahas nih soal kalau ngoni barang yang misalnya so nyanda pake, biasanya ngoni langsung buang, musnahkan, atau mungkin ngoni simpang jo dulu. Sapa tau masih boleh pake ulang kalau kita so begini, toh? Atau masih boleh kase pa sapa. Jadi langsung jo gabung di sini. Kira-kira bagimana? Boleh juga sebenarnya itu yang namanya dihempaskan atau disimpan hampir relate dengan perjalanan hubungan, Lea. Aduh. Perjalanan ini lawas. Bagaimana itu? Sangat menyedihkan. Soalnya biasa kalau tong so bacerita bagini kong soal itu ya, tetap menjurus ke hubungan. Lama-lama kita mo tacurhat, toh. Torang kan begitu. Betul, betul, betul. Sama dengan teman-teman juga, lain kali torang bacerita kage so sama deng kita ya. Aduh, bagaimana kan? Ais. So tapigi lagi. Abis itu so mo baku tanya, no, yang mana ini? Yang mana? Yang mana ini? Yang kemarin? Iya, iya, iya. Atau yang di sini atau yang di sini? Nah, Bahaya. Aduh. Yang mana ini? Yang so kerja atau Ayo, ayo, ayo. Jangan, Pokoknya begitu. Janganlah perbanyak cabang. Iyo, satu jo. Satu aja. Ah, satu aja. Yuk, kita bacain dari WhatsApp dulu. Ada di sini seperti biasa ada pelanggan setia. Ada Ray, host yang gokil. Out of topic dulu katanya. Udah akhir bulan nih, bagi tips survive di akhir bulan. Waduh. Iya, betul. Iya lagi. Sama. Kita sama-sama butuh tips untuk survive di akhir bulan. Tapi kalau menurut ngana Lid, ngana pe cara survive di akhir bulan bagaimana? Kalau kita berhubung baru keluarga muda le toh. Maksudnya baru-baru dah. Jadi karena so pengalaman 2-3 tahun dalam pernikahan, dari awal bulan itu jangan terlalu gas. Jangan terlalu sama deng aer dang begitu. Walaupun memang torang ada kan tu orang Manado bilang golo jo mata toh, lapar mata dang. Biar dia kalah nasi, yang penting jangan kalah aksi. Aksi. Heeh, tapi pada kenyataannya ngoni juga butuh nasi, say. Iyo. Ya. Ngoni mau kerja, ngoni mau kuliah itu butuh ini ya. Yes. Jadi kalau dari kita sih, apa ya, depe nama apa kata ya? Kancinglah dulu dari awal. Kancing dulu dang tu pengeluaran. Cukurin. Kalau cukur, bapigi. Gitu, jang terlalu pici banyak dang depe istilah, supaya depe akhir bulan ngana boleh saving juga doi yang for ngana di akhir bulan, kayak di minggu-minggu terakhir. Biasanya kwa 2 minggu pertama itu depe cara yang ngana jang terlalu royal. Oke, sip. Karena yang siksa itu depe 2 minggu terakhir. Percaya nda? Yes, betul, betul, betul. Karena sebenarnya kalau torang mau perkecil depe lingkar waktu, iya sih, di 2 minggu. Karena kalau torang mau pikir 1 bulan 30 hari itu lama sekali. Karena menurut kita dengan ngana pe gaji mungkin 2 minggu ngana boleh masih habis sebenarnya. Oke, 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 oke. Apalagi anak muda, banyak sekali aktivitas, banyak sekali kegiatan, toh. Kalau menurut kita, anak muda yang susah banget menolak ajakan nongki sana, nongki sini. Kapan torang ke Tomohon, nanjak ini, nanjak itu. Kalau menurut kita, nda apa-apa kalau misalnya torang mau spend keuangan di hal-hal yang memenuhi torang pe keinginan dang. Cuma alangkah baiknya semua di-manage dengan baik. Iyo. Tetap torang isi dulu torang pe savings, torang pe kebutuhan bulanan, ini, ini, ini sekian. Nah, itu depe nomor dua, torang mo nongki-nongki, mo ngafe cantik, mo staycation kek, tetap akan ada. Kalaupun pada akhirnya ngoni harus Harus memilih. Harus memilih untuk tidak dulu di bulan ini, ya mungkin ini juga akan ada kesempatan di bulan berikutnya, ya kan? Betul. Karena sebagian besar anak muda kwa bapikir you only live once. Torang cuma hidup satu kali. Iya sih, betul. Makanya gaspol. Nyanda. Rem dulu, Bos. Rem. Ini mau gas atau mau rem? Rem, direm-rem dulu. Yang paling pasti, so pastikan dulu ngoni pe ini so terisi keuangan. Karena sebenarnya untuk tipikal orang-orang yang rupa kita yang lebih memilih untuk stay di barang-barang lama ketimbang membeli barang baru, ini jadi salah satu tips yang ampuh sih menurut kita. Karena torang pun boleh savings, boleh tetap ngafe, tetap nongki dengan tamang-tamang, tetap boleh mo beli babajajan dang istilahnya. Babajajan, iyo betul. Deng mungkin karena ngana kan tipe orang lebe bae simpang. Yes. Kadang juga barang-barang yang torang simpang ternyata bisa sama dengan bilang dang, jual, boleh jadi doi, akhirnya boleh jadi tambahan ngono untuk ngopi, pigi tampa baru, toh? Yes. Itu kan halal juga dan belajar berbisnis dari muda, toh? Betul sekali. Iyo. Karena nda menutup kemungkinan mungkin dari yang awalnya ngoni cuma iseng-iseng, cuma mo kase kosong lemari, pada akhirnya berkembang, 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 tagantong kote cuma mo jual-jual sadiki, ambe bal. Sama deng So jadi cuan. Kayaknya kisah nyata le, ada satu owner di Manado yang so banyak sekali orang bapesan. Banyak orang RRI pesan di situ, cewek-cewek. Oh. Soalnya kita ja nonton kan. Oke. Pertama dia jual depe preloved dulu ya. Memang bagus-bagus kata untuk cewek-cewek depe baju, untuk perempuan-perempuan. Nah, berikut ternyata dia so bekerja sama dengan konveksi di luar. Jadi so datang bawa baju baru. Gokil. Jadi bukan bal, memang baju buka segel yang Yes, buka. Memang manfaatkan peluang yang ada. Iyo. Pas kata dia so dapa audiens, so dapa pelanggan istilahnya, dia manfaatkan itu peluang. Apalagi buat ngoni yang memang barang-barang yang lama ngoni suka lebih baik simpang dulu. Kalau mungkin kita satu waktu mungkin akan mau menyesal kalau kita buang, kang. Mar, puji Tuhan, alhamdulillah sampai saat ini yang kita singkirkan itu belum ada yang kita menyesal selain mantan. Eits! So kaweng kwa ngana dia ya. So tanta. Iya, maksudnya dang toh, maksudnya sampai detik ini kan kalau kita teman Pro 2 kita lebih baik barang-barang kita buang. Betul, cuma pasti relate for semua, sebagian besar orang. Ada yang begitu dang. Karena ada kalanya mungkin ketika satu barang yang torang simpang terus, depe kualitas masih bagus. Kong di saat yang sama torang juga ternyata BU, nah kan boleh jadi cuan. Boleh jadi cuan. Jadi tergantung dari pa ngoni, no. Kalau rupa kita kwa lebih baik musnahkan gitu ya. Begitulah deng hubungan. Kalau mungkin so Kalau mungkin so nya cocok, musnahkan kan. Jangan, jangan. Baku sedu. Komunikasikan dulu dong, Lydia. Betul. Iya kan? Pokoknya namanya anak muda, semua yang torang bicara itu kembali lagi ke hubungan lah. Iya, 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 iya. Ngana le kok, mau dia masih pacaran, mau dia so menikah. Ngana le kok menolak tua sebenarnya. Mesti. Mesti begitu. Oke, oke, oke. Ha, karena masih umur-umur produktif. Betul. Tetap semangat aja. Apa itu tua? Tetap semangat aja yang di jam segini juga ternyata, aduh, bacarita-bacarita Carlota begini, lia jam tinggal berapa menit lagi menuju jam 3. Mar serius, ngoni rasa nda sih ini panas sekali? Ngoni teman Pro 2 di rumah atau di mana pun ngoni hari ini, berasa nda sih memang depe cuaca lumayan panas? Ya, karena memang sesuai dengan perakiraan cuaca di hari ini juga. Iya, betul, betul. Deng BMKG so spill kalau panas ya, walaupun ada awan gitu. Terputus. Kesenjangan sosial lagi. Walaupun ada awan-awannya dikit di kota Manado dan sekitarnya, itu juga jadi reminder for semua teman Pro 2, sesuai dengan perakiraan cuaca dari BMKG, tetap kondisikan persiapan ngoni semua, bawa payung, mantel hujan, dan lain sebagainya. Mar memang panas sekali. Tapi cukup cuaca yang panas, hati kamu jangan ya. Jangan, hati kamu harus dingin. Iya. Kalau misalnya di jam segini, ngoni juga baku dapa deng titik-titik kemacetan di Sulawesi Utara. Betul, Arya. Bikin Aduh, tunggu, kita mau cerita tadi. Kadang-kadang so singgung. Kita mau cerita tadi. Apa itu? Memang agak lumayan macet di apa? Ini kan lagi ganti depe rute toh. Oke. Rekayasa lalu lintas begitu dang. Lagi ganti kok selama so satu mingguan sto, kang. Seriously? Jadi yang mau ke Ahmad Yani nanti belok di muka semua dekat Mantos itulah. Biasanya kan sebelum Mantos. Oh. Nah, begitu. Nah, ini kita baru tahu, Komang. Jadi siang ini ya, depe kemacetan sih bukan pas di Mantos itu. Jadi ngoni hati-hati nih teman Pro 2 kalau mungkin mau babelok dari gereja Katolik dang. Oh, iya, iya, paham, paham, paham. SMP apa itu? Di Aduh, Rex? Lupa. Iya, Rex. Rex Di Rex Mundi. Iya, oke, oke. Menuju ke apa itu depe jalan ke sana? Aduh, itu. Sam Ratulangi. Sam Ratu, bukan. Aduh, ini kita lupa lagi. Toar. Toar, Wanea. Oke, oke. Terus ke Wanea sana itu memang macet tadi. Jadi ngoni hati-hati. Mungkin kalau mau ke arah sana ada jalan-jalan kecil, sto yang ngoni tahu. Oke, oke, oke. Potong. Memang kita agak lupa depe nama-nama jalan nih. Cuman kita ingat sih. Cuma ingat jalanku waktu bersamamu. Perjalanan. Aduh. Membawamu. Mungkin juga for semua teman Pro 2 yang di jam segini kebut-kebutan di jalan, kurang-kurangin dulu. Jangan terlalu digas karena mungkin ada terjadi penumpukan beberapa kendaraan, apalagi kendaraan bermotor yang ya seperti yang kita ketahui lah, yang selap-selip, selap-selip. Jadi alangkah baiknya hindari aja. Hindari aja kecelakaan gitu ya, teman Pro 2, sebisa mungkin kalau misalnya boleh mengurangi kecepatan, alangkah baiknya dikurangi dulu dan gak usah kebut-kebutan. Yang paling pasti tetap tiba di tempat tujuan dengan selamat. Betul sekali. Apalagi ngoni lagi di rumah kong sibuk-sibuk, aduh, pas sekali dengan torang pe topik mungkin lagi kase sandiri tu barang-barang yang so nda pas. Lagi pusing ini mau taruh di mana. Betul. Lebe bae tadi sama deng Arya. Kalau Arya lebe bae boleh dia preloved. Boleh preloved, atau kase pa depe tamang-tamang di kampung, toh. Karena yang namanya anak muda itu menyimpang mungkin mujur-mujuran tiap hari. Mujur-mujuran tiap hari. Mo lia tabongkar aja so bikin saki kapala. Iyo, betul. Paling dia bilang, "Aduh, hele tabongkar kita pe kapala so saki, apalagi mo manyimpang." Toh. Ah, itu. Jadi, deng relate le kadang kalau malas manyimpang, ada nda sih baju dari 3 hari sto ngana so gantong, tapi ngana pake ulang karena ngana malas mo manyimpang deng malas mo bacuci. Asli, asli, asli ada. Walaupun sebenarnya sempat lihat pa kita pe TikTok, kalau ternyata itu nda bagus karena bisa jadi penumpukan jamur, jadi mau ada jerawat punggung dan lain sebagainya. Tapi cuma kayak, ada. Hah, bodo amat lah. Ngoni nda usah berbohong ya. Torang so melewati itu. Yang pasti setelah beraktivitas di luar, pulang rumah tetap mandi. Iyo sih, itu penting. Apalagi panas-panas begini ya, kong torang, tapi jangan langsung, ini sih jangan langsung basiram kepala nih, karena kadang biasanya torang ja pusing kalau dari panas-panas kong iko basiram deng air dingin, toh, jadi mulai jo dari badan dulu. Yang paling pasti tetap jaga lingkungan, tetap jaga kebersihan, ketertiban, keamanan, kesempurnaan cinta. Berada di pelukanmu. Ya, pokoknya itulah ya. Pokoknya jaga lingkungan, jaga kebersihan. Semuanya dijaga, apalagi kamu, hati. Hati kamu sih. Dan Arya dan Lydia juga mau ngucapin makasih banyak, Bos, buat semua tamang Pro 2 yang so seru-seruan dengan torang dua di Nyong Nona Manado hari ini, tamang bacerita edisi hari Senin, kang. Betul. So tanggal berapa ini ya? Tanggal 28, memang so tua sekali. 28. Beberapa menit lah, beberapa menit. Beberapa hari lagi menuju tutup buku. Iya. Tetap semangat aja for semua teman Pro 2 yang jor-joran deng kerjaan di siang hari ini. Betul. Dan teman Pro 2, for ngoni semua yang biasanya juga barang lama itu disimpan atau dibuang saja, itu tergantung dari ngoni ya. Tergantung dari ngoni kebutuhan. Betul. Toh, tergantung dari ngoni pe tujuan barang itu mau diapakan. Tujuan mau diapakan? Karena pada dasarnya torang dua pun pe apa, beda gitu, teman Pro 2. Iya, betul sekali, beda pendapat. Nah, begitu juga dalam hubungan ya. Pakai itu ya. Kalau harus dihempas, dihempaskan, jangan ditahan-tahan. Gas. Musnahkan. Mau gas atau mau rem? Aduh, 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 aduh. Pokoknya begitu, teman Pro 2. Dan sekali lagi torang kasih ingat pa ngoni, untuk ngoni yang selalu pengen banonton deng torang, apalagi yang di luar Manado, yang rindu dengan apa ya, bahasa-bahasa Manado, dialek-dialek Manado, di sini depe tampa ngoni boleh banonton pa torang. Pastinya cuma di program kesayangan Pro 2, Nyong dan Nona Manado, Tamang Bacarita, Teman Pro 2. Torang pasti hadir setiap hari Senin. Dan juga Kamis. Iya, jam 2 sampai jam 3 sore. Untuk temani ngoni semua pastinya lewat 97,7 FM, Betul. RRI Digital, dan juga YouTube, official YouTube-nya RRI RRI Manado. Pastinya masih deng torang dua di sini. So, kita ketemu lagi nanti hari Kamis. Oke. See you and bye-bye. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu.